Olá, loron di'ak, Sista Lovers. Ita hamutuk fila fali iha the one and only infotainment Timor-Leste. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Di'ak, ba edisaun ohin, ita-boot sira hamutuk fali ho ha'u, host foun, mane foun, imi-nia ídolas, for funded. Ya, hamutuk ho ha'u, Joel Mafo, sei lori ita-boot sira ba asiste hamutuk atividade husi ita-nia artista sira. Ya, ba edisaun ohin, ita iha segmentu rua. Segmentu primeiru maka ita sei ba asiste hamutuk ita-nia joven talentoza ida, ho naran Marvi, ne'ebé maka hamorin ona rai doben Timor-Leste nia naran iha mundu internasionál. No mós, ba segmentu rua, ita sei ba asiste hamutuk artista husi nasaun viziñu ho naran Mário Clau, ne'ebé maka mai realiza nia konsertu iha festival Jaco Island Festival. Ba segmentu daruak nian, ha'u sei lori ita-boot sira ba asiste hamutuk artista famozu ida husi Indonézia ho naran Mário Clau, mai hola parte iha Jaco Island Festival. So, atu hatene informasaun rua ne'ebé maka ami fó sai ona, tuirmai ha'u sei lori ita-boot sira ba asiste hamutuk iha segmentu primeiru nian maka ita sei ko'alia kona-ba Marvi. Ya, kontente tebetebes iha dia 11 liubá, Marvi lansa nia single dahuluk ne'ebé maka durante ne'e nia fans sira hein hela. No ha'u hanoin katak Sista Lovers sira iha uma mós kuriozu tebetebes hakarak atu hatene serimónia lansamentu ne'e, tuirmai ita ba asiste hamutuk de'it. Loron 11 fulan Fevereiru liubá, kantora Maria Vitória lansa ba públiku single foun no single dahuluk mak Iluzaun. Eventu ida ne'ebé furak tebes no hetan partisipasaun di'ak husi maluk timoroan sira. No prezensa mós husi laureadu Nobel da Paz, Doutór José Ramos Horta, no hetan apoiu husi maluk sira seluk. Bom, timoroan, em geral, iha jeitu ba múzika, ba dansa, ba kanta, ba desportu. I Marvi inspirasaun boot, tanba mai husi vida susar, kiak, ha'u koñese Marvi tinan 10 resin liubá, iha tempu ne'ebá ha'u iha prezidénsia, loke eskola espesiál ida iha Jardim Prezidénsia, nia mai estuda ne'ebá. Depois, kuandu nia bá Portugal, ha'u husik kotuk ho Sekretáriu-Jerál ONU, Sekretáriu-Jerál ONU nia señora, buka husik kotuk, mobiliza opiniaun públika, apoia nia. I atu halo eventu ida-ne'e, iha ne'e, iha El Legendário, ha'u telefona ba, ko'alia ho Jorge Serrano, favór. I Jorge Serrano ho fuan, luan, sempre apoia inisiativa nune'e. Portantu, tanba ema hanesan Marvi merese. I la'ós Marvi de'it, joven sira seluk. Iha futuru, ha'u espera ke prezidente foun mai bele ativu liu apoia joven sira iha kultura, iha múzika, iha dezenvolvimentu. Labele hanesan lakon esperansa, labele hakiduk wainhira hetan difikuldade, obstákulus iha oin. Obstákulu sempre iha ita-nia vida, ita hatene. Buka sempre estuda, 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 estuda kle'an. Labele estuda atu hetan de'it diploma. Se gosta múzika, dedika ba múzika. Se gosta desportu, dedika ba desportu. Mas keta haluha estudu nafatin. Dezenvolve kakutak ba sira-nia futuru rasik, ba rai ne'e nia futuru. Ya, naran Maria Vitória la'ós ona naran foun, maibé wainhira rona naran ida-ne'e, mosu kedan iha hanoin katak joven timoroan ida ne'ebé mai ho lian furak. No sempre sai manán-na'in ba kompetisaun múzika sira, tantu iha rai-laran no iha rai-liur. Iluzaun, múzika furak ida ne'ebé nia istória ko'alia kona-ba tempu antigu, iha feto timoroan ida ne'ebé gosta tebes malae-oan ida. Múzika ida-ne'e rasik ko'alia ba realidade moris. Iha lansamentu single dahuluk Marvi nian hetan apresiasaun husi eis-prezidente RDTL, laureadu Nobel da Paz, Doutór José Ramos Horta, ne'ebé mak ho orgullu boot tebes hodi fó nia komentáriu ba Marvi nia susesu ida-ne'e. No bele inspira mós joven sira seluk ne'ebé mak iha talentu ba múzika nian. Ha'u-nia moris kontinua. Kompozitór husi múzika Iluzaun ne'e rasik mak Jessica Kawangian no nia kaben Jimmy Kawangian. Iha ne'ebé kria letra múzika durante loron ida de'it, maibé nia prosesu naruk tebes. No ohin loron bele ona lansa múzika, no iha mós planu múzika foun ne'ebé sei tuirmai. Ha'u nu'udar kompozitór, hamutuk ho ha'u-nia kaben Jessica, nu'udar Marvi nia manager, ba kanta ka múzika primeira, Iluzaun ida-ne'e. Hanesan imi hatene katak múzika ne'e kleur tebes ba Marvi atu sai hanesan nia single primeiru. Maibé ita agradese tanba ho servisu maka'as, ha'u, ha'u-nia kaben, hamutuk ho Marvi, ikus mai ita bele publika nia, Marvi nia kanta primeira. Agora, kona-ba kanta ne'e ne'e, ami halo iha kalan ida ho loron ida de'it. Kalan ida ho loron, sin, kalan ida ho loron ida de'it. Tanba ita hatene katak bainhira ita iha ona inspirasaun, entaun fasil ba ita atu kria múzika. Naran katak ita imajina, ita hanoin, oinsá mak kanta ne'e bele toka realidade, liuliu ita haree husi Marvi nia kontestu rasik. Entaun, tópiku iluzaun ne'e, ha'u hanoin adekuadu tebes ba Marvi, tanba haree ba nia realidade, nia sei joven hela. Entaun nu'udar joven, bainhira hakarak haree, hakarak hili mane, presiza iha kritéria. Kritéria ne'e, hanesan sasukat ida atu ita bele hetan mane ne'ebé di'ak, ka hetan feto ne'ebé di'ak, sai hanesan ita-nia namoradu ka namorada, atu nune'e bele akompaña ita. Iha ita-nia moris, ita-nia vizaun ka ita-nia mehi sira, atu nune'e ita bele kapasita, bele alkansa ita-nia kualidade, ita-nia hakarak, ita-nia mehi sira, iha ita-nia moris. Entaun, kona-ba iluzaun primeiru ne'e, espera katak bele inspira, bele muda, no liuliu bele fó hanoin ba foin-sa'e sira, atu nune'e imi hatene oinsá atu tau kritéria ba ema sé de'it, ba mane ka ba feto ne'ebé imi-nia laran monu ba. Entaun hanoin didi'ak, espera katak letra sira ne'ebé ami hakerek bele motiva imi, bele inspira imi atu sai foin-sa'e ne'ebé di'ak. Iha ne'ebé de'it, iha imi-nia família no mós iha sosiedade. Ami-nia esperansa, ha'u hamutuk ho ha'u-nia kaben, nu'udar Marvi nia manager, iha ona mehi, no mós iha ona ideia atu halo tan nia kanta ida tan, ne'ebé ha'u iha hanoin hela, halo hela, random hela liafuan sira, espera katak tempu badak ita sei planu hela, sin, ita sei release tan nia kanta ida-ne'e. No husu imi hotu nia, imi hotu nia suporta, imi hotu nia apoiu, atu ho imi-nia intensaun ne'ebé di'ak. Imi-nia intensaun di'ak katak ne'e grasa Nai Maromak nian iha ne'ebá, entaun bele tulun inspira. Atu nune'e ami bele kria Marvi nia kanta tuirmai ne'e ho di'ak liután, atu bele inspira, no liuliu hanesan esperiénsia moris ida ba imi mós, atu imi bele sai foin-sa'e ne'ebé di'ak. Marvi hanesan prinseza iha momentu ne'ebá sente kontente, tanba durante ne'e nia fans sira no maluk barak ne'ebé mak iha rai-laran no rai-liur sempre fó hanoin ba nia oinsá mak bele iha múzika rasik. No ho momentu furak ida-ne'e sai hanesan istória ba Marvi hodi lansa múzika dahuluk iha nia karreira múzika nian. Di'ak, ha'u pesoalmente ha'u agradese, ha'u sente kontente, ha'u sente buat ida ne'ebé mak durante ha'u hein ne'e, ohin kalan nia realiza duni hanesan. La'ós ha'u mesak mak sente, mas ba hotu-hotu. Hotu-hotu ita sei hotu sente hanesan, liuliu ha'u ida na'in ne'e, ha'u sente orgullu liu, ha'u sente kontente liu tanba karya ne'ebé mak durante ha'u kanta, ha'u bá tuir kompetisaun, ha'u bá halo buat hotu-hotu, maibé seidauk iha múzika no ohin kalan tempu todu ne'e ona para ha'u bele lansamentu duni ha'u-nia múzika primeiru ne'e. Espera que imi hotu bele gosta, imi hotu bele simu. Ha'u bele dehan preparasaun durante fulan rua nia laran. Fulan rua nia laran, tantu husi recording, husi shooting video clip, halo preparasaun hotu kedas ne'e, han fulan rua. Sin, se wainhira ha'u to'o ona múzika neen ou hitu, entaun bele sai halo sai álbum ida. Agora daudaun ha'u nafatin kontinua, sei kria tan ha'u ninia múzika, sei kria tan ha'u ninia talentu liuhusi múzika ne'ebé mak ha'u sei halo tuirmai. Di'ak, obrigada barak ba Imi hotu liuliu Marvi Lovers sira ne'ebé mak sempre suporta ha'u sem razão. Obrigada. Nafatin ha'u sei hatudu ha'u-nia karya sira tuirmai. No espera buat hotu-hotu ne'ebé mak ha'u halo, imi bele simu. Imi-nia krítika sira hotu, ha'u bele simu hodi hadi'a fila ha'u-nia an, hodi ha'u-nia karya sira tuirmai ne'e bele di'ak liután iha imi-nia matan, hodi imi hotu bele simu. No ba joven sira hotu, nafatin, forsa, ita hotu kaer liman hamutuk hodi Timor ba oin. Timor mak ita, ita mak Timor. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Marvi nia papá ne'ebé kontente tebes ho Marvi nia susesu ida-ne'e, no agradese tebes ba ema hotu ne'ebé mak durante ne'e suporta ona Marvi. Durante tinan neen mak ha'u hein katak labarik nia single seidauk sai, ha'u hein to'o ohin loron nia realiza duni nia primeira single ne'ebé sai. Ha'u agradese ba Maromak, ba na'i-ulun sira ne'ebé tulun, ajuda, ho nia manager, ba ema hotu. Ha'u agradese, obrigadu ba ema hotu-hotu nia laran-di'ak ba Maria. Ha'u-nia mensajen ba Marvi katak liafuan ne'ebé nia amá sei moris, ami na'in-rua sempre hanorin nia katak buat hotu haraik an. Haree ema hotu halo di'ak, labele foti an. Ida-ne'e nia amá sei moris, ami na'in-rua hanorin nia de'it ki'ik kedan. Haraik an hodi la'o ba oin. Bepi mós fó nia sentimentu kontente ba Marvi nia múzika foun. Tanba durante ne'e ema hotu hein hela, maibé ida-ne'e realiza duni. Ha'u sente kontente tebetebes tanba wainhira koñese Marvi nia sei ki'ikoan, maibé iha tempu ne'ebá ha'u seidauk iha hanesan hanoin ida katak to'o tempu ruma bele sai mós hanesan maun ka kolega ida ne'ebé ho Marvi ninian, foin de nia release nia single primeiru, ha'u kontente tebetebes, tanba ema barak kestiona Marvi nia múzika sai bainhira, tanba sira ema nia tenke cover artista seluk nia múzika. Maibé, to'o ohin kalan ida-ne'e orgullu boot tebetebes, tanba artista ida ke bele dehan fitun Timor-Leste nian, fitun Timor-Leste ne'ebé naroman ona Indonézia, naroman mós iha Portugal, ohin kalan ida-ne'e, ho ninia esforsu tomak, determinasaun. Ho mós tulun husi nia management, nia release duni nia single primeiru ho títulu Iluzaun. Mai ha'u orgullu boot tebes, tanba ho ninia filme, videoclip ne'ebé ke úniku tebetebes. Dala ruma ema dehan ita hein kleur, ninia rezultadu sai mós sei úniku tebetebes, no ohin kalan Marvi hatudu ida-ne'e. Ha'u sente Marvi, bele, Marvi sai ona hanesan inspiradór ida. Tanba nia hatudu buat rua, ida determinasaun. Ita nu'udar joven, labele patah semangat lalais, labele lakon ita-nia konfiansa ba ita-nia an rasik. Ne'e ida-ne'e mak Marvi hatudu, tanba iha tinan barak nia laran ohin rasik nia ko'alia durante ninia lansamentu nia dehan katak la'ós de'it tinan rua, tinan tolu, husi 2019, maibé tinan neen, husi desde kedas Dangdut Akademia Asia kedua ne'e, nia hein para atu bele release nia múzika rasik. Entaun, Marvi hatudu ba timoroan, liuliu ba joven sira ne'ebé iha talentu hakarak atu hasai sira-nia múzika, loron ida hakarak sai artista. Importante buat ida ke labele patah semangat no ida-ne'e Marvi hatudu. Segundu, Marvi hatudu mós katak ita labele rona demais kritika sira ne'ebé iha tanba Marvi ita hotu-hotu hatene. Nia mós liuhusi esperiénsia barak ema bully nia. La'ós bully iha de'it internet ka virtuál de'it, maibé dala ruma mós iha konsertu sira ema balun ko'alia nia buat sira-ne'e hotu. Nia triste. Dala barak ami tuur ko'alia nia share, nia dehan katak nia triste, ema ko'alia, ema hatete ida-ne'e ida-ne'ebá. Maibé Marvi sai hanesan joven inspiradora ida ne'ebé timoroan hotu-hotu bele haree katak labarik ida ke esforsu nia an tebetebes, la patah semangat, no nia rasik simu, saida de'it mak ema dehan, nia simu krítika konstrutivu sira, no ohin kalan ida-ne'e, nia hatudu ba Timor-Leste, nia mai ona ho buat ruma foun, no hein tan, nia sei sai ho álbum. Agora daudaun nia sei preparasaun múzika sira tuirmai, no hein katak tempu barak nia laran, la'ós lansa de'it múzika ida, maibé nia sei mai tan ho múzika barak, ne'ebé Timor-Leste bele reprezenta mós la'ós iha Timor de'it, maibé mós iha rai-li'ur. Ha'u kontente tebetebes tanba bele asiste ohin Marvi nia aniversáriu ba dia 21, parabéns ba ha'u-nia alin. No maun Bepi nia dezeju ba Marvi, Marvi susesu liután, la'ós de'it agora, maibé ba tinan 10 ba mai tan, semoga Marvi bele sai fitun ne'ebé naroman liután, bele lori mós Timor ba mundu, halo Timor nia naran morin la'ós de'it agora, maibé ba nafatin. No ha'u-nia esperansa ba Marvi, nafatin haraik an, maski buat barak ne'ebé mak sei akontese, obstákulu oin mak mai, labele hakru'uk. Tanba se ita fiar, hanesan Marvi nia moto. Everything happens when you believe. Buat hotu akontese bainhira ó fiar. Marvi hatudu ona, kontinua hatudu nafatin, kontinua fiar nafatin. Gerson Oliveira, hanesan mós kantór seniór, hato'o nia komentáriu no kontente ho Marvi nia múzika foun ne'ebé foin lansa. Dahuluk, hakarak hato'o parabéns ba Marvi, ne'ebé ohin hala'o lansamentu dahuluk ba ninia single, ho nia títulu Iluzaun. Espera ke ho single ida-ne'e atu nafatin fó semangat ba Marvi, hodi bele prodús tan karya ou múzika atu nune'e bele halibur ita-nia rona-na'in, ita-nia rona-na'in Timor laran tomak. Sin, ha'u hanoin husi lansamentu ida-ne'e, husi Marvi ninia single ida-ne'e, espera ke bele motiva ita-nia belun foin-sa'e sira, liuliu iha parte múzika, ida parte arte múzika ninian, atu nune'e bele esforsu, fó semangat ba alin sira, atu nune'e bele nafatin hatudu imi-nia talentu, katak ita mós bele. Fábio, hanesan designer no floor director ba Marvi nia videoclip, esplika liután kona-ba foin lalais shooting videoclip sira han tempu naruk, maibé ho kualidade ne'ebé di'ak tebes. Iha ne'e ha'u-nia peran hanesan assistant director, husi ha'u-nia kolega rasik ne'ebé mak director naran Juvenal, depois ne'e assistant director iha art director, no mós ha'u sai mós iha wardrobe, ne'ebé no mós iha tan make up. Oke, iha ne'e ha'u hakarak ko'alia kona-ba prosesu durante ami halo shooting ida-ne'e. Iha prosesu buat barak ne'ebé mak ami liu, dahuluk ha'u nu'udar assistant director, ha'u fokus utama liu ba sira-ninia tokoh utama husi buat ne'ebé mak iha. Iha ne'e ha'u fahe esperiénsia kona-ba tiga dimensi tokoh, ami aprende kona-ba fisiologi, sosiologi, no mós psikologi. Ida-ne'e diutamakan ha'u fahe ba sira. Liuhusi ida-ne'e mós ha'u tuirmai hanesan art director, ha'u haree fali ba buat barak ne'ebé mak sei iha vídeo ida-ne'e nia konteúdu, ne'ebé liuhusi property, hand property, sampai to'o iha be konsep iha lapangan. Depois durante ami shooting ne'e buat barak mak ami hasoru, tanba iha konsep ne'ebé mak mais ou menus to'o nia rohan remata buat ne'ebé mak ami hotu hakarak. Ne'ebé dala tan karik ha'u sei ko'alia uitoan kona-ba ninia konteúdu ba vídeo ida-ne'e. Iha konteúdu kona-ba vídeo ida-ne'e buat barak mak sei hala'o hanesan, pertama iha analisis. Iha analisis ida-ne'e liuliu ba iha nia konsep utama. Sebenarnya nia Marvi nia konteúdu ne'e, ninia hanoin ne'e, ilusaun ne'e halai liu ba absurditas, absurditas hanesan halusinasi ida ne'ebé mak ema ida nian atu hadomi ema seluk, tapi cuma de'it iha halusinasi. Ida-ne'e hanesan buat ne'ebé mak akontese ona iha realitas, tapi ema barak la sadar katak buat ida-ne'e iha. Ne'ebé tema utama, maibé ita halai liu mós ba iha ideia ida ne'ebé mak iha, ne'e mak iha absurditas kona-ba domin, no mós iha ba eksistensialis kona-ba Marvi ninia an rasik, no mós kalau ko'alia ba mai ideia mós ideia barak ne'ebé mak soe hamutuk no ha'u nu'udar assistant director, ha'u-nia tugas no mós iha art director, buat barak ne'ebé mak ha'u hala'o, no ba ha'u sente kontente, no to'o ohin loron bele realiza ho di'ak. Dala tan obrigadu mós ba ema suporta sira hotu ne'ebé mak suporta Marvi nia atividade ida-ne'e, bele to'o rohan. Karik ita-boot sei ajuda nafatin ba artista, dunia ba artista nian. Karik buat barak mak sei aprezenta, karik ba joven sira ne'ebé mak iha talentu. Karik ha'u hatete de'it ba ita-boot sira katak buat ne'ebé mak arte kalau ita la asa, ne'e la sai buat ida ne'ebé mak furak. Ne'e mak buat ida ne'ebé furak liuhusi vizualisasi, karik vizualisasi hatudu ona buat ne'ebé furak, ita-boot sira hein de'it. Oinsá atu mai hela la'o ho konsep ida-ne'e. Dala tan obrigadu, maju terus, buat hotu ne'ebé mak ita iha. Karik buat ne'ebé mak iha, ita atu promove. Oke, prosesu ne'e naruk tebes. Hahú husi Marvi nia manajemen aproxima ami I Do Event, nu'udar EO timoroan. Atu bele servisu hamutuk ekipa ida tomak. I ami bolu mós ami-nia videographer famozu ne'ebé maka halo vídeo barak, Juvenal Branco, no mós ekipa seluk, Moa sira, hahú kedan husi prosesu define be konsep, halo script, define lokasi shooting, deside sé mak talent, Entaun prosesu ne'e han tempu naruk, graças a Deus ami bele konsege finaliza, no ohin loron ita lansa múzika single ba dala uluk husi Marvin nian. Obstákulu barak ne'e, ita hala'o prosesu ida, halo vídeo klip, halo eventu iha tempu ida ke pandemia. Pandemia, no mós tempu ida ke polítika, situasaun polítika hahú manas daudaun tanba ho eleisaun. Maibé ami tanba ho espíritu fuan boot, espíritu voluntarizmu, hetan apoiu maka'as husi ita-nia patrosinadór sira, liuliu hanesan maun boot Ramos Horta, maun Jorge Serrano, no mós firma boot sira hanesan Heineken, Bintang, GMN, no mós seluk tan, bele konsege realiza eventu ne'e. Loos, ne'e pontu prinsipál sama ami apoiu Marvin, tanba ami haree Marvin nu'udar inspiradór, nu'udar timoroan, feto timoroan foin-sa'e ne'ebé maka bele inspira timoroan foin-sa'e seluk, liuliu feto, atu labele moe espresa sira talentu iha múzika, iha arte em geral, tanba mundu agora modernu, globalizasaun, foin-sa'e presiza hato'o, haklekan sira-nia talentu, atu nune'e bele lori promove sira-nia talentu, no mós lori Timor ba mundu. Sosista, husik hela informasaun kona-ba lansamentu single dahuluk Marvin ninian. Ita bá hatene informasaun kona-ba Valentine, maibé depois de pauza balu tuirmai. Ami-nia saudasoens boot ba Jesuit Couple sira iha rai-laran i no mós iha rai-liur. No sente haksolok tebes, ita bele hasoru malu fila fali iha programa Love History. Maromak tau mane ho feto ne'e hanesan, ne'ebé ita kuandu hadomi an, kuandu ita haksolok, dehan katak ita ko'alia ba malu, komprende malu, rona malu, hadomi malu, ne'e. Problema iha, ita mesak rezolve, ne'e, lalika ba iha públiku. Ne'ebé ne'e ita la eduka didi'ak, la forma didi'ak, maka família sei sabraut, ne'e. Fó hametin liután ita-nia domin ba malu, rona malu, pasiénsia malu. Wow, Sister Lover sira, mai hamutuk ho ha'u ita hato'o ita-nia parabéns ba Marvin, ne'ebé mak lansa ona nia múzika ho títulu Iluzaun. Iha lansamentu ne'e mós marka prezensa husi eis-prezidente da Repúblika, laureadu Nobel da Paz, doutór José Ramos Horta, ne'ebé mak hato'o nia apresiasaun boot tebetebes ba joven talentoza ne'e. No mós iha artista senior sira hanesan Bepi, Gerson Oliveira, iha mós ninia floor director ba videoclip ninian, maun Fábio, no mós ohin ita haree iha ninia kompozitór, maun Jimmy de Jesus, ne'ebé mak apoiu másimu tebetebes ba iha nia prosesu tomak, iha nia múzika to'o iha vídeo ne'ebé maka sira shooting. No ha'u hanoin katak depois ita-boot sira bele asiste videoclip ne'ebé maka kualidade di'ak tebetebes. Ita-nia espera mak ne'e, hein katak ho múzika ida-ne'e bele harame di'ak liután mundu múzika iha Timor-Leste. No mós ita-nia dezeju ba Marvi bele kria tan, prodús tan rihun múzika iha futuru. Sosista, ita husik tiha segmentu dahuluk, ha'u sei lori ita ba fali iha segmentu daruak. Di'ak, iha loron Valentine Day, hanesan mundu tomak hatene katak ida-ne'e hanesan Dia dos Namorados. Domin ida-ne'e ita la hatudu de'it ba ita-nia doben, maibé ita hatudu ba ema hotu, liuliu ba ita-nia família. Atu harame iha loron Valentine Day, iha mós prezensa husi artista internasionál ida husi nasaun viziñu, ho naran Mário Clau, ne'ebé mak mai harame iha Jaco Island Festival. Karik Sister Lover sira kuriozu hakarak hatene, ha'u sei lori ita-boot sira ba asiste hamutuk. Let's check this out. Kantór famozu ida husi Indonézia, Mario Clau, ne'ebé mak hola parte mós iha konsertu Jaco Island Festival, ne'ebé realiza iha loron domin ka Valentine Day, loron 14 fulan Fevereiru, iha Dili, Timor-Leste. Mario Clau nia prezensa anima tebes timoroan sira ne'ebé mak partisipa iha eventu refere. Aleinde ne'e, iha mós kantór timoroan sira, hanesan Marvi, Jope, Juju and Friend, no akompaña mós ho fashion show husi model sira ho roupa husi designer timoroan sira, hanesan Felicia Queen Fashion no Lita Gallery. Semoga yang menikmati semua hari Valentine di mana pun kalian berada, menikmati Valentine dengan indah menurut kalian masing-masing. Mario kali keempat di tiga, oh, empat, empat. Kali keempat di Timor Leste. Kalau perasaan pasti senang karena kalau nggak senang pasti Mario cuma sekali ke sini. Makanya Mario pengen selalu datang ke Timor Leste karena Timor Leste susah banget buat dilupain. Musik industri Timor Leste, Mario makin ke sini luar biasa banget karena Mario sendiri pun sangat amat suka dengan lagu Timor Leste. Mudah-mudahan Mario punya waktu untuk berkolaborasi dengan beberapa musik yang ada di Timor Leste. Konser tunggal di Timor Leste mudah-mudahan terjadi dan Mario pengen banget. Ya, kalau memang diizinkan, tahun depan Mario pengen banget konser di Timor Leste. Ramah, ramah, baik, dan susah buat move on. Tetap jaga dia yang ada di samping, bawa dia sampai akhir hayat. Thank you, sister. Jaco Island Festival ne'ebé mak realiza husi maluk timoroan sira, hodi promove joven feto Timor sira ne'ebé matenek no bonita, hodi kompete iha mundu internasionál sira, hanesan Miss World no Miss Universe. Iha eventu refere, Nina Leong, hanesan vise-prezidente ba eventu refere, esplika liután kona-ba objetivu no lala'ok husi festivál ida-ne'e, no sei termina iha fulan Maiu. No sei halo iha Ilha Jaco Tutuala hodi promove fatin turístiku sira, no promove joven feto ne'ebé la'ós de'it ho oin bonita, maibé tenke matenek. Prezidente ba komisaun organizadora ida-ne'e, naran Festival Jaco Island ninian. Ohin ita hotu iha Top Golf Metiaut, hodi selebra grand opening Festival Jaco Island ninian. Ohin kalan ida-ne'e, ami hotu iha ne'e hodi hakarak halo grand opening ba festival ita-nian ba Jaco ninian. Hotu-hotu iha ne'e para atu rona objetivu loloos Jaco Island ninian, atu hakarak hatene liután orsida sira rona, ha'u sei ko'alia iha leten, konkursu, festival ida-ne'e halai ba konkursu rua. Ne'ebé mak atu buka embaixadór iha grand, iha embaixadór ba Miss Island ho Singer Island ninian. Orsida kritériu nian, maluk sira sei fó sai iha ita, orsida iha kotuk iha palku ne'e, sei fó sai hotu, imi sei haree hotu kedas kroa ne'ebé mak orsida embaixadór Miss Island ninian sei tau, maibé ita seidauk hatene. Só fulan Abríl nia laran mak ita foin hatene katak sé mak Singer Island, sé mak Miss Island Jaco ninian. EO ida-ne'e kompostu husi ami, timoroan sira ne'ebé mak hanoin hakarak promove, hakarak halo promosaun ba ita-nia turizmu, hakarak halo promosaun ba ita-nia arte i kultura. Ami kompostu husi 25 pessoas, ne'ebé mak iha nia hun mak Encanto Oeste, ho señór Nico Jerónimo, i no mós ho nia parseiru Rui Pires, imi sira hamutuk ho ami, hodi hakarak lori Jaco Island Festival ida-ne'e até to'o Jaco, i depois, kuandu ita hatene ona sé mak Miss Island ninian ho Singer Island ninian, nia sei hadulas to'o Europa. Tanba saida, tanba loron domin, ita hotu-hotu hakarak selebra, i ami hakarak halo ida-ne'e iha loron domin para ema hotu-hotu hamutuk iha ne'e, hodi selebra hamutuk ho ami. Tanba ita hotu-hotu hakarak hadomi Timor, Timor i hadomi foin-sa'e oan sira-ne'e. Entaun, ita hotu hamutuk iha ne'e para ita promove, ita fó sai ita-nia promosaun Jaco Island ida-ne'e sai ba públiku. Ba joven timoroan sira, liuliu ba feto oan sira. bonita, labele haree de'it ba bonita iha oin, labele haree de'it ba isin. Maibé tenke ser haree hotu ba ulun, atu lori hanusá, imi atu sai susesu, sai feto ne'ebé mak kompeténsia, hamriik hanesan ha'u hamriik ida-ne'e, tenke ser iha ulun. Mário Clau hanesan bintang ou fitun ba eventu refere, mai partisipa no lori múzika 10, ne'ebé mak halo rame tebes eventu refere iha loron domin. No Mário rasik kontente tanba sempre hola parte iha konsertu ne'ebé mak realiza husi timoroan sira. Jope mós kontente bainhira hetan konvite hodi partisipa iha eventu refere. Hai sista, boa noite ba ita hotu iha ne'e. Sin, ha'u sente kontente tebes. Tanba bainhira ha'u mai ona festival ida-ne'e, sente orgullu tebes. Ba maluk sira ne'ebé mak iha ona doben, di'ak ha'u lori múzika rua. Ha'u-nia títulu Taka Falta, mak ita-boot sira koñese ona, ho Dona Maria. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Felicia Queen mós kontente tebes bele hola parte iha eventu festival Jaco Island, ida ne'ebé hamutuk ho nia model sira, no nia mós hato'o mensajen ba joven foin-sa'e sira bele promove an liután iha talentu fashion model ninian. Ami husu agradese ba Island Jaco ne'ebé ohin loron ami konsege duni realiza ami-nia mehi no ba juventude sira hotu. Ami husu obrigada barak ba, liuliu ba ne'ebé ema organiza ba Island Jaco nian. Nu'udar modela, ha'u orgullu tebes tanba ha'u hatudu ona beleza. Oinsá atu hatudu ita-nia bonita iha palku. I no mós ha'u hakarak hato'o mensajen ba foin-sa'e sira ne'ebé iha beleza iha oin, la'ós iha oin de'it ne'ebé iha intelektuál, halo favór, hakbesik an mai bá, hodi hatudu imi-nia talentu. Husi ami-nia preparasaun ba ohin loron ne'e, hanesan buat ida katak dehan, ya, ami-nia mehi ne'ebé, ya, ba oin, ami sei realiza tan ami-nia festival ida, sei kontinua tan ba oin, no mós ba futuramente. Hanesan husi Felicia Queen, ami mós hakarak liuhusi kompetisaun ida-ne'e, hodi promove joven talentu sira-nian liuhusi modelu no modela. Liuhusi kompetisaun ida-ne'e, maske primeira vez ami foin hahú, ami koko halo sai di'ak iha ema hotu nia matan. Ida-ne'e mak ami husi Felicia Queen ninian. Husi ami na'in-tolu nia mensajen, ami hakarak juventude sira ne'ebé ke iha talentu, ne'ebé mehi, ami hakarak imi mós hatudu imi-nia talentu ba ami, no mós ba ita-nia Timor-Leste. Sosista nafatin sai joven no sidadaun ne'ebé matenek no kualidade, atu nune'e bele dezenvolve liután ita-nia an liuhusi kontribuisaun asaun pozitivu ba rai doben Timor-Leste. Hakarak sai joven ne'ebé kreativu no matenek, tenke akompaña beibeik programa sira iha GMN TV. Hamutuk ita lori Timor ba mundu. Wow, Sista Lovers, ita foin asiste hamutuk konsertu ne'ebé mak rame tebetebes. Ya, iha ne'ebá la'ós de'it artista internasionál Mário Clau, maibé iha mós artista timoroan sira ne'ebé mak harame konsertu ne'e maka Jope, Marvi, Zuzu and Friends, no mós iha akompañamentu husi model ninian ka fashion show husi Felicia Kin Fashion Model no mós Lita Gallery. Di'ak, iha ne'ebá iha Señora Nina Leong ne'ebé mak hanesan vise-prezidente ba eventu refere. Nia informa katak eventu ne'e sei termina iha fulan Maiu no sei realiza iha Jaco Tutuala. Di'ak, eventu ne'e mós sei promove ita-nia área turístiku sira iha Timor-Leste. No mós iha parte model ninian sei promove ita-nia alin model sira la'ós de'it sira bonita, maibé sira-nia matenek. So sista, ha'u hamaluk ona imi iha minutu balun nia laran, ne'ebé mak ita akompaña hamutuk ona, ba segmentu dahuluk ita haree kona-ba Marvi, no segmentu segundu ita haree hamutuk ona kona-ba artista internasionál ida husi Indonézia ho naran Mario Klau. Tanba ne'e to'o ona nia rohan ha'u akompaña imi iha sista ba edisaun ohin, no ikus liu ha'u Joel Mafo hamutuk ho ekipa tomak hato'o obrigadu barak no adeus. Lebih kencang. Ha'u kotu ona.